Radio Liberal México. Voz a libre pensamiento. Presenta RL Noticias. Comenzamos. Como es costumbre, este mes de septiembre, la Asociación Nacional de Locutores de México, AC, que preside Rosalía Baum Sánchez, festejó a los locutores en su día. Asistieron grandes personalidades, entre las que destacan Wulfrano Peláez Baena, secretario de organización de la Asociación Nacional de Locutores de México, el licenciado José Arnulfo Domínguez, coordinador de la Dirección General de Medios Impresos de la Secretaría de Gobernación, asimismo el licenciado Raúl Gómez Espinosa, presidente del Club Primera Plana, el locutor Jaime Almeida, presidente del Comité del Premio Nacional de Locución, el secretario general de los Trabajadores Ferrocarrileros, Víctor Flores. Dentro de todos los asistentes destacó la presencia del cantautor Martín Urieta. Cabe destacar que el licenciado Jorge Alejandro Avilés Reyes, muy respetable gran maestro de la Gran Logia Valle de México, envió una sincera felicitación a la Asociación Nacional de Locutores de México, AC, y a todos sus miembros, particularmente a Rosalía Baum Sánchez, presidenta de esta gran asociación mexicana que aglutina a los principales y más destacados comunicadores de la radio y la televisión. La comida, como siempre, fue amenizada por voces de cantantes que día a día se escuchan en la radio mexicana. Sin embargo, el platillo del día se lo llevó la canción escrita Es Profeso en honor a los locutores y comunicadores de México. Querido locutor, querido compositor Manolo Larguín. Venga pues, a ver. ¡Arriba! ¡Ayúdame con las palmas! Amigo comunicador, querido locutor, con tu voz le das salida a los hechos de la vida, confidente en el amor, compañero en el dolor, tú alimentas la esperanza y devuelves la confianza, compañero locutor, representas a un país que trabaja y se supera, que te sigue y te escucha con amor. ¡Venga! ¡La, la, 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 la! ¡Ahí están ustedes! ¡Otra vez! ¡Venga, mis amigos locutores! Gracias. Sí, sí. Compañero en el dolor, confidente en el amor, tú alimentas la esperanza y devuelves la confianza. Privilegios tienes tú de causar admiración y que el mundo